Sana haibasi arangba machu leiba mamal tangba potchakni. Masi makhal makha kaya ki fazaba leite ngoina miyamna pamna sizinai. Masi gi manung mapal gi khenaba leitaba fazaba mayai asina mipum khudingmakpu pamhalli amadi mamal kahalli. Magi matiksi wangna launai madudi mi amana pot amana fazabagi chang hek wangkhalakpada sanagumani hainai. Sanadagi hen fazaba langba pot kaya lay adubu sanagumna matik mayai leiba potti oide. Mamal wangna launade. Aduna arangba fazaba pot khudingmak sana oina launade. Matawosumna miyoibagi marakta miyamna mahai hairabadi haina launaba mi khudingmak matik leiba afaba mi oide. Masagi asingma matik leiba amasung madubu mapan thonggi oiba thabaksingda mayak singna utpangamba misaksing adutana matik saba mi oina launai. Paorou asina aikhoida malhanba nattaba asingba matik mayai chenba mi oinaba pausel piri.